بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, нилъер вагӀзаялъул цӀар буго жакъа бугеб: المستقبل للإسلام، المبشرات بانتصار الإسلام. Исламалъул букӀинесеб, кинаб букӀине бугеб? Ислам цебетӀезе букӀиналдалъун рохел бицин. Ислам бергьиналдалъун рохел бицин. Гьаб вагӀза гьабизе хӀакъикъаталдаги дун тӀамуна, цо чанго мажлисабазда гӀодов чӀараб мехалъ, диниял, хасго диниял гӀадамазул, гьезухъ балагьараб мехалъ, кутакалда букӀинеселда исламалъул хьул къотӀун, цин кутакалда щибго надеждаго гьечӀого руго гӀемерал гӀадамал. АлхӀамдулиллагь, руго гӀолохъаби рихьана, хьул бугебги рихьана гӀолохъаби, амма гӀемерисев чи ватула. Цо кӀиго чиясухъ гӀенеккана дун. Гьезухъ гӀенеккараб мехалъ битӀахъе ракӀ гӀодизе бачӀун бугоан, аскӀов гӀодов чӀезе кӀолеб гьечӀо. Дуниялалда лъикӀаб жого батичӀо, я исламалъул, я щибго дуниял тӀубанцинги щибго батичӀо. Гъозда щибниги квешлъи гурин, тӀокӀаб лъикӀлъиго бихьулеб батичӀо. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьел гӀодов чӀарал чагӀазул пашманлъиялъулги хьулалъулги цинги накӀкӀаз рахчун вугоан гьезул гьурмал. Гьединго цинги гьагъаб хьул къотӀиялъ бихъун бугоан гьезул керенги, пашманлъиялъги, хьул къотӀиялъги. Эз абулеб, нужеда бихьуларищила гьаб исламалъ бусурбабазда тӀад бугеб бецӀлъи, нужеда бихьуларищила. Цинги бакъ баккудаги, бакъ цохӀо Дагъистан абураб жо гьечӀо, жакъа нилъер мурад общий бусурбабазул. Гьединго нужеда бихьуларищила исламиял цинги, исламалда бачӀун бугеб къо, бусурбабазе кьолеб бугеб гӀакъуба, исламалъул куфруйила, цинги гьумер буссун бачӀунеб бугила, ислам мугъ рехулеб бугила. Цинги лъикӀал гӀадамал нахъе кколел ругила, квешал гӀадамал цинги цере кколел ругин абун, гӀемерал жал рукӀана цинги, хасго гӀалимзабазда гӀунтӀизабулеб гӀайиб букӀана цинги гьезул. Киназго цинги нижеда рехула. Инсанасе кутакалда бигьаяб жо буго, бищун цинги цо жо цоясда рехизе бигьаяб жо буго. ХӀакъикъаталдаги жакъа бугеб положение кинабниги гӀалимзабазда баччизаби, гьеб жо зулму ккола гӀалимзабазда гьабулеб. Щайгурелъул гӀалимзаби гурони гӀемерал асарал гьарулел жо руго нилъер общество. Буго телевидение, руго преподавателал, учительзаби, гӀемерал гьел гурони, гӀалимзаби гурони гӀемер обществоялда асар гьабулел гӀадамал руго. Гьел цинги гӀалимзабазда жибго гьаб жо жавабчилъи баччи, гьеб жо зулму буго, нилъер цебе бицун букӀана гьеб, жив чиясда буго жавабчилъи. Гьединго, хириял диналъул вацал, хьул къотӀи кутакалда квешаб жо буго, нилъеца цебеги абун букӀана, такрарлъиялъул цо-цо зарал букӀунаро, Къуръаналда чанго къиса бачӀун буго цого такрарлъун. Чанги вагӀзаялда цеве вукӀинчӀо вукӀуна, гъов диналъул вацасда рагӀизе сабур гьабизе ккола рагӀунгесги. Гьединго Ибн МасгӀудица абун буго, радияллагьу гӀангьу: «الهلاك في اثنين», кӀиго жоялъулъ бугила гьалаклъи. Хьул къотӀиялъулъги, цо чи цо жоялде щун вугин ккеялъулъги. Гъов хьул къотӀун вугони, хьул къотӀарав чи гъов жо къачӀазе, гъов жоялда хадув вахъунаро. Гьаб цода гьаракь гьавуна гьаб жо. Щайгурелъул хьул къотӀарав чиясул гӀакълуялда гьагъаб жо щоларо. Гъов щолареб жоялда хадув инсан вахъунаро. Цо жоялда щун вугин кканани нилъеда, щвараб жоги, цебе жоги балагьуларо инсанас. Гьеб кӀиябго жоялда жаниб гьалаклъи, жакъа цинги гӀемерал бусурбаби руго, гьеб бакӀалда жаниб цинги хьулал къотӀун. Гьединго жакъа нилъеца бицунеб гьаб тема кутакалда кӀвар буго тема, хириял диналъул вацал, ислам дицаги ракӀчӀезабула, ислам цинги цебетӀезе букӀиналдалъун рохел бицин, кутакалда къварагӀараб жо бугин жакъа, цо чанго, хасго гьаб заманалда, цо чанго сабабалъе гӀоло. ТӀоцебесеб сабабин абунани, гьеб тӀалаб гьабулеб, нилъеде амру гьабун буго, гӀаммаб сипаталда гӀам гьабун, нилъеца рохел бицине. Нилъеца рохел бицине нилъеда амру гьабун буго, цин нилъеца лъутизарун букӀизе гӀадамал. Нилъеда гьединго амру гьабун буго аварагас, гӀалайгьиссалам, нилъеца бигьалъи гьабизе, ولا نعسر, нилъеца захӀмалъи гьабун кӀутӀизе. Аварагас, гӀалайгьиссалам, МугӀаз бину Жабалги Абу Муса ал-АшгӀариги витӀараб мехалъ, Йеменалде витӀараб мехалъ, исламалде гӀадамал ахӀизе, исламалъул байбихьуда, гьел кӀиязего гьабуна гьадинаб васият, къокъаб, кинабго жо жинца жаниб бачунеб. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалам: «Яссира ва ла тугӀассира». Нуж кӀияцаго бигьа гьабе гӀадамазе, захӀмат гьабуге. «Ва башшира ва ла тунаффира». Рохел бице гӀадамаде, гӀадамал лъутизе гьаруге. «Ва татавагӀа», нуж мутӀигӀлъе. Гьединго аварагасул хъулухъчияс, аварагасул гьалмагъасги цинги бицунеб буго аварагасан, гӀалайгьиссалам, гӀам гьабун гьав кӀиясдаго гьабураб васият, умматалдаго гӀам гьабун васият гьабунила. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалам: «Яссиру ва ла тугӀассиру», нужеца бигьа гьабе, нужеца захӀмат гьабуге. «Ва башширу ва ла тунаффиру», нужеца рохел бице, нужеца гӀадамал лъутизе гьаруге. Гьаб жоялъул магӀна кколаро цинги хӀарамаб жо хӀалал гьабин абураб гуро. Гьаб жо буго цо бигьалъиялда ахӀи. Амма жакъа нилъер буго щиб? Нилъеца гьаб аварагасул хӀадис гӀаксалда кколеб буго. Цинги захӀмат гьабе, бигьа гьабугин абураб жо буго. Нужеца рохел бицунге, лъутизаре гӀадамал цодалги. Гьагъадинаб пикру гуро гӀадамал. Цо чи гьанив жанив вачӀун вуго, мисалалъе босани, яги руччаби рачӀун вуго, нилъ гъозде рагъулищ. Цин пока жанир рачӀарал гӀун буго гьал чагӀи. ХӀадисаца гӀадамал ахӀула нижер ван жанире, рачӀарал чагӀи къватӀир рачахъе хинцол руго, щибаб жо гьечӀила гъосда, киналго гьечӀинав гъосда бичӀчӀите дадаккун гӀенеккизе виччанте вокьарав чи гьанив вачӀани. Цинги нилъеца бачӀинабго гьединаб къватӀизе буго. Дица кутакалда Аллагьасда гьеццавулев, хириял диналъул вацал, цинги гьеб исламалде гӀадамал ахӀиялъулъги, фатва кьеялъулъги, цинги гьеб жо Аллагьас ризкъун кьей, диеги цогидазеги бигьалъиги хас захӀмат гьаби гуреб, хасго цинги дагӀватал жаниб рохел бицин гӀадамал лъутизе гуреб, гьеб жо буго Аллагьасул цӀоб. КӀиабилеб нилъер тӀалаб гьабураб жо буго нилъедасан, гӀам гьабун бусурбабаздасан, хасго исламалъул церехъабаздасан, нилъер цинги гьаб тарихалъул, историялъул кутакалда захӀматаб заман буго, нилъеца тӀобитӀулеб буго заман гьабсагӀат. Цинги хьулалъул хьул къотӀи бергьунеб буго, цинги гьединго нилъер чувствоги бухӀулеб буго гьеб алжаниб, гьел цинги хьул къотӀиялъе нилъер чурхдул мукӀурлъанани, гьеб жоялъ цинги инсанасул кӀвар чӀвала гьагъалъ, гьединго гъосул къасдалги тӀагӀинарула, гъосул ругел гъол хьулалги гъолъ риххизарула. Аслуна гьагъаб жо буго инсан вагъаризабулеб жо. Гьагъаб жо инсанасулъа тӀагӀун бугони, щибго жо цинги инсанас лъугьунаро. Гьединго исламалдехун рагъ гьабулел чагӀи киданиги камичӀо авараг вахъаралдаса нахъе, гӀалайгьиссалам, гьезги кутакалда цинги гьагъаб исламалъул жамагӀаталдеги гьезги буго кутакалда хьул къотӀи бижинабулеб буго, гьеб жо буго кӀудияб политика, цинги гьезул нилъеса мурадги буго исламалъул нур, чирахъ свинаби, гьагъаб цинги чурул бугеб жо, колесо чӀезаби, гьединго гъосул буго ворчӀи хвезаби, гьагъадалъун цинги цо-цо бусурбабазул тӀад ругел гӀадамаца гъозие жавабги гьабуна, цинги гьел цинги исламалда гьез кьабизеги кьабуна, щайгурелъул гьелги хӀинкъун руго жидерго шагьваталдаса ислам цебехун ани шагьватал, гъозул гьукъизе гурин гъоз, батулеб бугеб хӀарам боцӀиялъ цебе нух лъезе гурин абун, гьединго цинги халкъ жидер тӀаде кӀанцӀун хӀисаб гьаби тӀамизе гурин жидеца гьабулеб жалазе. ХӀинкъун руго гӀемерал чиги, цинги гьелъ цинги гьезги цо-цо нилъер бусурбабацаги жаваб гьабулеб буго гъозие, гьелъие. Лъабабилеб тӀалаб гьабураб жо буго, гьеб исламалдехун тушманлъи гьабулеб гьеб къуват, гьелъ лъазабулеб буго, хӀакъикъаталдаги гьелъ лъазеги гьабуна, цинги исламиял чагӀаздехун рагъ лъазабун, нафсияб рагъ лъазабуна, цинги метерисезде букӀунебсеб лъикӀаб жо, цинги хьул чӀвалеб. Советский Союз биххараб мехалъ, Америкалъ рагьун абураб жо буго. БагӀараб хӀинкъи нилъеда тӀаса анила, гӀурччинаб хӀинкъи хутӀана нилъее гьанжинаб. Гьеб рагьун абураб жо буго гьеб жо. Гьединго букӀинесеб, цинги гьагъаб баккулеб бакъ, гьагъаб тӀерхьинабизе, цинги гьез гьеб жо мушат гьабулеб буго гӀадамазда. Гьединго байбихьана цо чанго нападениеби тӀаде гьарулел. Гьединго гьагъал унтарал ракӀал коде росана. Гьезие цинги продажный гъол къалмаца чанго жо хъвана, гӀемер-гӀемераб жо билълъан ккезабуна гьезги, гьезул кинаб жоялдаса мурад буго, гьагъаб цинги гьаб инеб жо чӀезаби. Террористалин абун цӀарал лъуна, чанго батӀияб терминал ургъана. Гьеб нилъеца гӀажаиблъи гьабизе кколеб жо гуро, аварагасдаго чанги терминал ургъана, сахӀирин абуна, кагьинин абуна, цинги гьединго гӀемерал цӀарал, кличкабиги цинги терминалги аварагасдаги хӀалтӀизарун рукӀанила. Гьединго, хириял диналъул вацал, нилъеда тӀадаб буго бусурбабазда, нилъеца гьагъабго яргъидалъун, противодействующий гьагъабго яргъидалъун гьеб жо данде рагъ базе ккола. Щиб рагъ гьеб жо кколеб? Ислам цебетӀезе букӀиналъул хьул гӀадамазда жаниб бекь. Дир гьаб вагӀзаялдасан цого цо бугеб мурад буго, нужеца цо жо босани гӀола. Нужер чурхда жаниб исламалъул букӀине лъикӀаб букӀине жо нужер чорхолъ чӀанани рекӀелъ, дир гьаб вагӀзаялдасан тӀокӀаб жо къваригӀунеб жо. Гьаб хьул гьаб жо нужер нахъе анани, щайгурелъул гьел данде гӀемераб рагъ гьабулеб буго. Гьединго букӀинесеб исламалъухъ букӀине бугин абураб жоялда. Гьедин къваригӀун буго цинги бачӀине бугеб поколениялъул гьагъал чурхдул цо зарядить гьаризе, букӀинеседе хьул гъозул бижинабизе, цинги гьагъаб хьулалъул бецӀлъаби риххулеб къайдалъ гьагъаб накӀкӀ тӀасинабизе. Иншааллагь, кидаго накӀкӀги букӀунаро, рогьел баккичӀун кидаго сордоги букӀунаро, кигӀан халатаб бугонаниги, гьеб жо нилъеда цинги гӀакълуялъ бицунеб жо. Гьеб буго заманалъ букӀунеб, цо накӀкӀ букӀунаш тӀад чӀун бугони, гьороца цо хъамун буго накӀкӀ. Гьагъадинаб жо буго, цинги захӀмалъиги кидаго цо къайтӀал жо букӀунаро. Гьединго лъабабилеб буго нилъесан тӀалаб гьабулеб жо, хасго диниял чагӀаздасан, цинги гьез диниял чагӀацаги тӀибитӀизабулеб буго жидерго бичӀчӀиялъун мекъиял пикраби. Ахираб заман бугила гьаб. Цогидаб батӀи къайдалъ абунани, исламалъул букӀинесеб цинги чӀегӀерлъиялде ине бугила. ЦӀакъго чӀегӀерлъи чӀунила гьеб, цинги гьеб балагьани чӀегӀерлъи бижун бугила. Гьез рачунел руго аварагасул цо-цо хӀадисал, гьаб жо ахираб заман бугила, къиямасеб къоялъул гӀаламатал загьирлъун ругила, Магьди вахъун гурин гьаб битӀуларила. Магьди вахъинегӀан, гӀемер рихьана гьединаб чагӀи. Магьди вахъин щаклъи гьечӀеб жо буго. Гьев вахъине вуго. Гьев вахъинегӀан, нилъ ккоралги тӀатӀалъун рукӀанин лъица абулеб. Гьев вахъун гурин. Цин цогияз абулеб буго, букӀинесеб къо бахъанагӀан квешаб къо гурин бачӀине гьечӀила. Гьеб жо руго, хириял диналъул вацал, мекъи бичӀчӀи бугеб жо. Дица гьелъие цинги аварагасул хӀадисалги рачун гӀемерал, нилъеца гьаб рузманалда цо дагьаб жо бицун тералъул, хадуб, иншаллагь, кӀиго гьаб рузман чела. Коммунистазул заманищ лъикӀаб букӀараб гьабищ, исламалъе данде ккунха. БукӀун батила коммунистазул гӀемераб плюсалги, дица гьеб абулеб гьечӀо. Исламалъе, жакъа цебе букӀа, хӀадис бугин абулеб цо чиясда, къо бахъанагӀан квешаб гъоркьон бугин. Гьарин, коммунистазул нилъер дин лъугӀин ине букӀа. Жакъа гъодасаги гьаб лъикӀаб заманищ бихьу, нилъеда бихьулеб гьаб жо. Ва цебе заманаса лъикӀаб заман бачӀун букӀине. Исламалъеги жамагӀаталъ хьвадизеги, бокьараб мадаса рагьизеги, гьеб жо гӀакълу чиясгун гьеб жо инкар гьабизе рес гьечӀо. Гьединго нилъ хӀажат руго гьеб алжани гьезие кутакаб бичӀчӀи кьезе, гьеб рохалидалъун, гӀемерал чагӀазул цинги, гьелдасан гьелъие рохел руго, оце хирияб Къуръаналдасан руго гьелъие далилал. Гьединго руго аварагасул хӀадисалдасан ислам цинги цебетӀезе букӀиналъе. Гьединго буго историялдасан, исламалъул цӀураб тарихалдасан буго мисалал. Гьединго гьаб хӀадисан жо бачараб сагӀат нилъер бугеб положениялъ борцараб мехалъ, гьел руго гьелъие далилал. Аллагьасул цинги чӀарал цинги суннатал рукӀун закон буго хисизабизе рес гьечӀеб. Гьелъ цинги щив исламалде ахӀулев чи Аллагьасул къотӀиялда божизе ккола. Аллагьас къотӀи гьабулеб нилъер Къуръаналда, цинги гьеб ахирисе гьеб нилъер рисалат, ислам, гьеб жоялъ цинги рохел бицунеб буго, гьеб цинги цебетӀезе букӀин бицунеб буго, нилъер цинги хьулал нилъ рикӀкӀадарул руго, куфралъул бац буго, цинги къосиналъулги куфралъул бац буго, хьул къотӀи абураб жо. Нилъеца цинги кигӀан захӀматаб заман бачӀананиги, гьагъаб нилъер курмуда жаниса, гьагъаб хьулалъул пламя, гьагъаб цӀа свин тезе бегьуларо гӀадамазул. Гьединго чан нилъеца хъвазе ккола макъалаби, цинги телевизоралъа кӀалъан, гьединго тӀахьал хъван, сон букӀараб, жакъа бугеб, хӀакъикъат буго сон букӀараб нилъер макьаби. Жакъа ругеб макьаби руго нилъер метер букӀине бугеб, иншааллагь, хӀакъикъат. Цинги чанги гӀалимзабазда тӀин тӀахьал рахъана: «Ал-мустакъбалу лигьаза дин», гьаб диналъе букӀинесебин абураб тӀахьал руго гӀемерал. Иншааллагь, нилъеда рихьила. Гьединго гьеб ахирзаманалъ бицунеб буго гӀемерал цо чагӀаца, питнаялъул заман бугила гьаб, цинги къиямасеб къоялъул гӀаламатал загьирлъун ругила, куфру гьумер буссун бачӀине бугила, исламалъ мугъ рехулеб бугила, квешлъи бергьунеб бугила, лъикӀлъи биххулеб бугила, гьединго цинги Ин мункараб жоялъул агьлу, квешлъиябул агьлу гьел бергьунел ругила, гьеб лъикӀлъиялъул агьлу гӀодорегӀанлъун ругила. Гьеб жоялъул гьелдасан мурад буго гьез бицун чагӀазул, أن لا أمل في التغيير, нилъер бугеб положениялдаса хиси лъугьунарин абулеб. Гьаб буго нилъ къиналъе шаг нилъ тӀамун уже. Нилъ гьаб жо хиси, цинги хисуларин абулеб жо хьул нилъеца нилъ къиналъе шаг тӀами. Гьединго цо жо гьеб къачӀаялде хьул гьечӀила. Гьаб вагъаса мурад, нилъ квешалсан цо дагьаб квешал ин ругила, цинги къиямасеб къо чӀезегӀан гьагъадин букӀин бугила гьагъабин абун. Гьеб жо щибго щаклъи гьечӀун буго кӀудияб ошибка. Гьединаб пикру букӀин. Гьеб буго мекъи бичӀчӀи, цинги Къуръаналъулги аварагасул хӀадисалдаги гӀилмуялдеги балагьараб мехалъ, Аллагьас цинги загьир гьабизе буго гьаб дин, кигӀан капурзабаз риханиги, кигӀан ислам бокьуларел чагӀазе гьеб жо риханиги, Аллагьас жиндирго дин загьир гьабизе буго, гьеб цӀунизеги буго. Дица цебеги абун букӀматизе буго, нужеда кӀочон букӀматизе буго. Авараг гьавураб сунат, гӀалайгьиссалам, Абрагьат абун вачӀана цо зулмучи, 40 пилги бачун кӀудияб КагӀба рукъ биххизабизина. Гьезул ккараб къиса букӀуна цо, гьеб нилъеца бицунаро. ХӀасилу калам, Къуръаналда буго къиса буго гьеб жо, لإيلاف قريش, гъол хӀанчӀаца гъол чӀвараб куц. Гьагъаб ганчӀил рокъове аскӀове щвараб мехалъ, Аллагьас жиндирго ганчӀил рукъ тӀуна. Гьагъал чагӀи цинги хӀанчӀалги рачӀун, Къуръаналда буго къиса буго гьеб жо, ретӀелалда рехулеб букӀун, нахъасан баккулеб букӀун гамачӀ, жив чиясул цӀарги тӀад хъван. Гьагъав чи нахъе щвезалде виун тӀагӀун, гьагъав чи дове ватӀанав щвезалде виун лъугӀана гьасул къаркъала. КагӀба рукъ, ганчӀил рукъ Аллагьас цӀунун биххизабиялъул, жиндирго ислам нилъеца кигӀан квер бахъичӀониги, нилъеца кигӀан гьелъие цинги ужавчӀониги, Аллагьас цӀунизе бугеб. Гьединго нилъер тӀадаб жо буго гьел вохи бице нилъеца бусурбабазул тӀибитӀизаби, цинги гӀадамазул гьеб хьул чӀвалеб гьеб жо нахъе бачина. Гьелъие цинги далилал гӀемер руго, Аллагьасде рецц буго, нилъеца бицухъе, нилъеца, иншааллагь, гьеб цо-цоккун бицине буго, хадусеб рузманалда бицина, Къуръаналдасанги, хӀадисалдасанги, гӀелмуялдасанги гьеб ислам бергьине букӀиналъе бугел далилал. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله.